mu ntumbero yo kuronsa abenegihugu n'abanyamahanga baba mu Burundi inoti ziramba kandi zigoye kwigana, Ibanki ya Repubulika y'u Burundi iramenyesheje abantu bose ko habonetse inoti nshasha zihinyanyuye z'amafaranga 500, ibihumbi 2, ibihumbi 5 n'ibihumbi 10. Izo noti zikaba zigiye gukoreshwa mu gihugu cacu kuva kuri iri genekerezo rya 2 Rusama umwaka w'ibihumbi 2019. Urupapuro zikozwemwo hamwe n'ibimenyetso bizikingira kwiganwa vyarahinyanyuwe mu ntumbero yo kurushirizaho kuzikomeza no kuzirinda kwiganwa, naho izo noti nshasha zishaka gusa n'izahahora. Ibishasha biranga izo noti zose uko ari 4 nibi bikurikira. Ubwa mbere, urupapuro zikozwemwo rwarahinyanyuwe ku buryo twiteze ko zizoramba kurusha izahahora. Ubwa kabiri, akanyuzi gashasha kari hagati muri izo noti gasa n'akagenda karacikagurika, karimo umutwe w'inka n'ivyandiko BRB bihindagurika ikibanza binyaruka iyo uhengetse iyo noti. Ibishasha ku noti zimwe zimwe nibi bikurikira. Mw'ishusho ry'inanasi iri ku noti y'ibihumbi 2, iyigiseke iri ku noti y'ibihumbi 5, n'iyingoma iri ku noti y'ibihumbi 10, ivyandiko BRB vyari ku noti zahahora vyarakuweko kugira ibimenyetso bihindura amabara iyo noti ihengetse biboneke neza. Vyongeye, mw'ishusho y'agaseke kari ku noti y'ibihumbi 5 n'iyingoma iri ku noti y'ibihumbi 10, hari akazingi kiyunguruza iyo noti yihengetse kasubiriye umurongo ushinze wiyunguruza uri muri ayo mashusho ku noti zahahora. Ibanki ya Repubulika y'u Burundi iramenyesheje abantu bose ko mu gihe c'amezi 3 inoti z'500, z'ibihumbi 2, z'ibihumbi 5 n'iz'ibihumbi 10 zahahora n'izi nshasha zizokoreshwa zose mu rudandazwa. Abafise izo noti zahahora barashobora kuzihinduza ataco basabwe mu mabanki no mu mashirahamwe yo kuziganya no kuguranana, bahafise ububiko canke batabuhafise. Ico gihe c'amezi 3 kirangiye, Ibanki nkuru ya Repubulika y'u Burundi niyo yonyene izobirekuriwe guhindura izo noti zasubirijwe, ibanje gukura kw'ibice 5% ku mafaranga umuntu azoba ahinduje. Twashaka kwibutsa kandi ko n'inoti za kera z'imbere y'izi zahahora zibandanya zihinduzwa muri Banki ya Repubulika y'u Burundi honyene hakuweko ibice 5% vyayahinduwe. Twongeye kandi guhamagarira abenegihugu n'abanyamahanga baba mu Burundi gufata neza izo noti nshasha